Ça commence un jour d'été et ça ne s'arrêtera jamais. La pierre brûle, la lumière fait comme un incendie, les lanières de mes sandales me blessent, mais je ne vois que le garçon. Ça commence sur le chemin, je marche près de ma mère, il se promène seul, j'ai honte de la présence de ma mère, je m'écarte un peu, je ne tourne pas la tête, j'avance bien droit. Le garçon ne me regarde pas, c'est la meilleure preuve que quelque chose arrive. J'y pense toute la journée, rien n'a plus d'importance. Je le cherche sur le chemin, dans les escaliers, vers les tables de ping-pong. Je pense à lui, je suis tout entière occupée, les yeux, ma tête, mon ventre, l'air manque, je ne respire plus de la même façon. Garçon, ses apparitions, sa démarche, son indifférence. Nos regards ne se sont pas encore croisés. Il s'agit d'un simple déplacement d'air, une possibilité. Le soir, dans mon lit, alors que mon frère refuse d'éteindre sa lampe de chevet, je fixe un point dans le rideau et je récapitule. Le soir, je me dilue dans l'obscurité. Je dors les jambes par-dessus le drap, à cause de la chaleur, puis je bouge les pieds, je me tourne sur le côté, je me lève boire un verre d'eau, mon frère s'énerve, me menace, nous échangeons des mots grossiers. Le garçon est mince et bronzé, il porte des tongs rouges, un jean moulant qui souligne son dos cambré. Le garçon a un regard sombre, des cheveux bruns trop longs, une démarche presque féminine. Il garde la chemise ouverte quand il joue au flipper. Je reste dans son dos et j'observe le mouvement de ses hanches. Je suis adossée contre le mur, juste derrière lui. Je suis sûre qu'il le devine à la façon dont il bouge. Il prolonge la partie, met de nouvelles pièces dans le flipper. Il n'ose pas se retourner. Il perçoit ma présence, c'est obligé. Mon regard doit peser sur chacun de ses gestes. S'il pouvait arrêter de jouer maintenant, mes parents ne vont pas tarder de me chercher. Rien ne se passe les jours suivants, si ce n'est mon inquiétude qui grandit. Inquiétude n'est pas le bon mot, disons que je me trouble pour un rien. J'ai peur qu'il apparaisse, puis qu'il disparaisse. Je ne suis plus jamais tranquille, uniquement suspendue à sa présence possible. Mes journées deviennent spéciales, je guette le garçon, rien d'autre ne m'intéresse. Je me sens pleine et vide à la fois. Je ressens comme des trous d'air. Je n'aime plus aller à la plage avec mes parents. Je voudrais rester près des tables de ping-pong. Le temps est long sur le sable. Je n'ai plus envie de jouer au ballon avec mon frère, ni de chercher des coquillages. Je deviens pénible. Ma mère ne supporte pas mon humeur. Elle demande quelle est cette nouveauté. Je parle peu, je lève les yeux au ciel, je ne nage plus jusqu'au ponton, je ne plonge plus, je ne me bats plus avec mon frère pour avoir le masque et le tuba, je reste allongée sur ma serviette, sur le dos, puis sur le ventre, quand je mets un pied dans l'eau, je la trouve glacée, je déteste mon père qui m'éclabousse soudain, je pousse des cris, je me mets en colère. Je deviens mystérieuse et susceptible, j'éloigne un peu ma serviette, pour ne pas entendre les conversations, je bronze et c'est tout ce qui importe. Je prends soin que les bretelles de mon maillot de bain ne laissent pas de marque. En quelques jours, le monde se rétrécit, me vrille, m'étrangle. Je suis bientôt asphyxiée. Je ne sais pas apprivoiser le bouleversement qui s'empare de moi. J'emprunte le miroir de poche de ma mère et vérifie plusieurs fois dans la journée que mon teint embellit. Je n'ai plus l'esprit libre. L'existence du garçon me paralyse. Je sais. Je ne suis pas drôle. Je me permets des gestes avec mon frère, que ma mère déplore. Je perds mon sens de l'humour, paraît-il. Je deviens égoïste. Alors, chacun se venge. J'entends des mots me concernant qui me blessent. J'entends parler d'hormones. On me traite de grande dinde ou de madame la marquise. Je ne joue plus au château de sable avec mon frère. C'est comme un crime que je commets. Je sens les regards hostiles, les jugements qui me disqualifient. Les soupirs qui me méprisent, je sens que ma cote descend en flèche. Malgré moi, je trahis. Simplement.
simplement, je me détache, je regarde ailleurs, vers ma montre surtout, qui me dit que quelques heures encore me séparent du retour vers le garçon. Je découvre l'attente, l'inertie qui met à vivre chacune de mes cellules. Je deviens un bloc de temps, un monolithe si encombrant qu'il imprime une marque indélébile dans le sable de la plage. Je ne suis plus qu'une masse d'ennui, égarée sur une orbite impossible. J'ai beau manger des chocos, le chocolat d'abord que je lèche petit à petit, puis le gâteau, sans intérêt, je reste collée au sol, comme évanouie. J'ai perdu toute légèreté jusqu'à ce que, sur le siège arrière de la voiture qui me ramène à la maison de vacances, je sente s'agiter dans mon estomac comme un vol de hanneton affolé. Et là, ça recommence. La peur qu'il me regarde, la peur qu'il ne me voit pas. Avant de m'aventurer vers le flipper, je prends une douche, plus pour retirer les effets d'un rêve gluant que pour véritablement me laver du sel et du sable de la plage. J'emprunte le lait hydratant de ma mère et je sors avec sur le corps une odeur d'amande. Je porte une robe croisée sur le devant avec des motifs que j'aime bien, une alternance de cœur et d'étoiles. Je monte presque sans respirer les quelques marches qui conduisent à la terrasse. Mais le garçon n'est pas là. Je tourne un peu, déçu et soulagé à la fois, l'impression d'être un animal, un petit poisson qu'on tient au bout de l'hameçon. J'attends, je n'attends pas. Je vais, je viens, je redescends, puis monte à nouveau les escaliers. Tout sauf rester en place, je ne suis qu'une boule de feu, je brûle et je n'aime pas ça. Je me sens ridicule, je le suis, je le sais, mais il faut occuper le temps encore, le moment est différé. Il ne sert à rien de me préparer, de me concentrer pour affronter l'instant de son apparition. Tout est à refaire, tout est à improviser. Mais il faut encore aller manger avec mes parents, rejoindre le bungalow entre les figuiers. Mon frère arrive en courant sur le chemin et crie que je vais me faire engueuler. Dans ses yeux, quelque chose dit qu'il espère vraiment qu'enfin sur moi la réprobation s'abatte, sûrement pour se venger de l'avoir laissé tomber, d'être le petit et moi la grande, de savoir déjà ce qu'il ne soupçonne pas. C'est étrange cette chose-là entre frères et sœurs. On s'aime et se déteste en même temps. On se protège et se dénonce, c'est tout comme. On s'idolâtre et se dénigre. Là, c'est clair, mon frère attend que je sois la vilaine. Et si une claque pouvait tomber, il assouvirait jusqu'au bout sa méchante pulsion. Ma mère râpe les carottes quand j'arrive. Mon père regarde les Jeux Olympiques à la télévision. La seule parole prononcée par ma mère demande à quelqu'un qui est sûrement moi de mettre la table. Pas d'énervement, a priori pas d'engueulade, pas de reproche, pas de réflexion ironique, pas d'interdiction et encore moins de claques. Mon frère a pris ses désirs pour des réalités. Après le repas, je débarrasse à toute allure et rejoins les jeunes autour des tables de ping-pong. C'est le plus beau moment de la journée. La nuit pas tout à fait tombée et la chaleur qui reflue dans le champ des grillons. Il y a quelque chose dans l'air d'incroyablement dense. Rien ne bouge, ni les branches des pins, ni les lauriers roses plantés le long du chemin. Je marche dans l'épaisseur du soir, alors que s'allument les premiers lampadaires de la maison de vacances. Tout est silencieux et immobile. Cela ressemble à l'éternité, juste avant la nuit, quand les ombres deviennent infinies. Le garçon est plus âgé que moi, peut-être déjà 15 ans. Il ne joue pas et me fait face quand j'arrive en haut des escaliers. Il ne détourne pas la tête. Non, il demeure pile dans ma trajectoire. Je n'ai pas le temps de baisser les yeux. Nos regards se trouvent sans s'être cherchés. Voilà, c'est fait. Ça commence comme ça. Les yeux du garçon dans ceux de la fille. Quelque chose est arrivé ici. Après, il faut inventer une soirée ordinaire, faire comme si de rien n'était, alors qu'une météorite vient de percuter la terre. Il faut tenir les manettes du baby-foot, ne pas encaisser trop de buts, et surveiller du coin de l'œil qu'il est toujours là, dans mon dos, devant, à côté. J'ai peur qu'il m'oublie, je dois vérifier, j'ai peur qu'il disparaisse. Thank you.
Nous sommes une parade d'adolescents, d'enfants et d'adultes aussi, sous les néons autour desquels tournoie une nuée d'insectes. Nous sommes bruyants, chacun crie quand il marque un point, quand il gagne une partie, quand il foudroie son adversaire. Nous sommes vivants, au plus aigu du vivant, palpitants. Je ne perçois pas le détail de l'existence des autres, je n'ai conscience que de la masse humaine ondulant dans la nuit, sous la lumière artificielle, tous les autres et le garçon. Je joue toute la soirée, je me sens habitée par une force nouvelle, je fais un peu la folle, moi d'ordinaire si réservée. La folle, c'est beaucoup dire, je m'agite, je prends tout l'espace, sans parler fort. Non, je ne vais pas jusqu'à faire résonner ma voix, je bouge surtout mes cheveux quand je tourne la tête, les longs cheveux que je n'ai pas attachés ce soir. J'évolue dans les quelques mètres carrés de la terrasse, autour du baby-foot, du flipper, des tables de ping-pong. Je cherche une trajectoire qui me rassure, qui me permet d'être visible. Tout le monde bouge dans ce mouchoir de poche. Tout le monde et le garçon. J'ai son regard avec moi, mais nous sommes muets, distants et faussement lointains. Je fais celle qui s'amuse, mimant les gestes de l'insouciance pour ne pas dire l'indifférence. Je fais celle qui peut se passer du garçon, celle qui en a vu d'autres. Je promène son regard, que j'imagine accroché à mon dos. J'imagine, et cela suffit pour que mes épaules et ma nuque ondulent. Je deviens, en quelques minutes, une fille qu'on n'enferme pas dans une boîte, et pourtant, je suis tout entière captive. Il n'y a qu'à me cueillir, couper la tige. Est-ce qu'il sait cela? Est-ce qu'il a conscience de la simplicité de la chose? Chose, je me retourne, et c'est comme si j'étais nue soudain, sous le néon qui met à vif le grain de la peau. Je me retourne à l'exact moment où il est là, là, au milieu de la terrasse, la chemise ouverte sur un torse étroit d'adolescent, les yeux noirs, mais surtout, je le découvre à l'instant, l'étrangeté d'un sourire qui ne m'adresse pas à moi. Je reste invisible avec le sourire qui me chavire, la bouche large, les fossettes creusées, le pli vers les yeux. Je demeure inerte devant l'image du garçon. Je demeure sidérée. Après, il faut dormir dans la chaleur du bungalow, supporter mon frère qui fait craquer les os de ses doigts. Je m'allonge, regarde les ombres qui s'impriment au plafond. Je me sens seule, je suis loin. Je ne sais plus faire une phrase comme avant, qui demanderait à mon frère de cesser de faire craquer ses os. Je me sens séparée, isolée derrière une cloison de verre. Je regarde mon frère, et son ignorance me décourage. Je me sens tellement supérieure, habitée par un secret spécial. Je ferme les yeux, la nuit est si douce, si particulière. Je ne sais pas encore que je chercherai cette nuit toute ma vie. Bien sûr, je ne m'endors pas, je flotte au-dessus du matelas, je me repasse la sève en un tempo parfaitement envoûtant, je suis possédée, ligotée, je suis dépendante, réduite à une image qui me ronge l'intérieur de la tête, évacue tout ce qui n'est pas le garçon, évacue tout ce qui n'est pas le garçon. Comment pourrais-je dormir alors qu'une succession de vagues irradie tout mon corps? Il me faut pourtant rester au repos, dompter les deux images inoculées, celle du sourire, celle du regard, qui tournent en boucle, en une chorégraphie obsédante. La respiration de mon frère se fait bientôt régulière, et j'imagine que je marche dans la nuit, à la recherche du garçon. Un élan m'attire hors de la chambre, je suis dedans et voudrais être dehors. Je suis bien et je suis mal, je ne sais comment atteindre demain. Le garçon ne m'a pas encore parlé, mais c'est comme si nous nous aimions déjà. Il y a quelque chose dans l'air qui nous désigne l'un pour l'autre, cela est sûr. La poussière qu'il soulève sur le chemin quand il me croise le jour suivant près des cours de tennis. La façon dont il cache désormais ses yeux derrière des lunettes noires. Suffisamment de flou pour que je comprenne. L'esquisse d'un sourire, retenu cette fois. Simplement l'amorce de ce qu'il n'ose encore donner. La promesse est dans l'air.
on est juste avant. Juste avant, et les hannetons qui reviennent dans mon ventre. Juste avant, et les heures qui n'avancent pas. Je suis au cœur du temps, celui qui se refuse, celui qui résiste. Je prends conscience du temps, et j'en veux à mon frère d'être tout entier dans ses pâtés de sable, de n'être qu'un microbe qui ne désire rien d'autre qu'une serviette enveloppante après le bain. Je regarde mon frère assis sur le rivage, tout entier absorbé par le petit crabe qu'il vient de pêcher. C'est trop tard pour moi, c'est perdu à jamais. Toute ma vie désormais, je me ficherai des petits crabes au bord de la mer, des étoiles au flanc de l'eau, de la neige en hiver et des tours d'autotamponneuse. Rien ne sera comme avant. À cause de la promesse qui est dans l'air, il y a quelque chose de plus grand, un vertige qui met la pagaille dans la loi de l'attraction. Une révolution. Je suis allongée sur la plage et je sonde le ciel, je fais des expériences. Si un avion passe d'est en ouest, le garçon m'aimera. S'il vole dans l'autre sens, je dis que ça ne compte pas. Je trouve ce jeu idiot. Je mets mes sandales et vais faire un tour jusqu'au bout de la jetée. Mon frère m'accompagne, il s'agite autour de moi comme une mouche impatiente. Il demande si nous pouvons monter en haut du phare. Il a toutes sortes d'idées. Nous grimpons les marches, 96 compte mon frère. Depuis la plateforme, nous regardons la mer, apercevons la plage et cherchons nos parents. Nous repérons le parasol rouge et noir. Mon père et ma mère, minuscules, ils semblent se tenir debout, peut-être sont-ils inquiets. Nous voyons sur la mer une dizaine de bateaux blancs et l'écume qui monte en haut des vagues. Mon frère, pour rejoindre les parents, raconte chaque détail. Ma mère dit qu'on ne se promène pas en maillot de bain. J'aurais dû enfiler ma tunique. Mon père a mal au sinus. Il se tient la tête sous le parasol. Il devient taciturne. Il déclare que ce sont nos dernières vacances à la mer, comme si c'était notre faute. Moi, je m'en fiche, tout m'est égal. L'heure tourne et les ombres s'allongent enfin. Nous partons plus tôt pour trouver une pharmacie ouverte. C'est ma mère qui prend le volant, mon père a nagé sous l'eau, et c'est mortel pour les sinus. L'hiver, quand il conduit sa mobylette, c'est mauvais aussi. Il dit qu'il se fera opérer bientôt. Nous rentrons, tous un peu tristes, à cause de l'humeur de mon père, sauf moi. Rien ne m'atteint, je reste longtemps sous la douche et me vois déjà sous les néons de la terrasse. Ma mère frappe à la porte et je dois céder la place. Nous étendons nos maillots de bain sur un fil tendu sous le vent et je m'allonge sur mon lit, parfaitement absente. Ma mère, encore elle, me déloge. Elle ne supporte pas, dit-elle, une fille qui ne s'intéresse à rien. Alors, je mets la table, les assiettes, les fourchettes, je me bouge les fesses comme me le suggèrent mes parents et je m'abstrais de l'étroitesse du monde. Mes gestes sont parfaitement mécaniques, efficaces et précis. Je n'oublie rien, ni les serviettes, ni l'eau, ni le pain. Je me dédouble et je ruse. J'apprends la face cachée, the dark side of the moon. Avec le garçon, regard, mouvement d'épaule et de tête, se chercher, s'ignorer, se surprendre, pas dodo tremblant dans la lumière vive, onde de choc dans la cage thoracique, se chercher, se chercher. Il est devant moi dans la même chemise ouverte, pieds nus sur la dalle de la terrasse, il est à un mètre de moi, mon adversaire au baby-foot,
habile, expert, malin. C'est un garçon qui connaît toutes les feintes du jeu, expédie la balle sans que les pieds de mes footballeurs ne l'interceptent jamais. C'est un de ces garçons désinvoltes, nonchalants mais inspirés, distants mais éclatants, un petit mâle au geste de fille. Je tombe amoureuse du garçon fragile. Il attaque, je me défends, honteuse d'avoir si peu d'aisance. Il n'est pas vache pourtant, tente des coups jolis mais pas tordus. Il s'affirme mais n'en fait pas trop. J'aime quand ces bonhommes bloquent la balle entre leurs pieds et qu'ils me regardent alors, complice, prêt à me surprendre. Son sourire se mélange bien et j'oublie tout. L'été qui touche à sa fin, la rentrée des classes prochaines. Mes parents qui m'attendent au bungalow. Après le baby-foot, je pars en courant. Je dévale la pente légère et respire l'odeur des figuiers comme s'il s'agissait d'un alcool fort. Mes sandales me blessent encore. La mer ne se referme pas. La plaie ne se referme pas à cause de l'eau de mer. Mais j'aime cette petite douleur qui contraste avec l'ensemble de mon corps incendié. Je tombe sur mon lit, totalement ivre. Et, pensant au garçon de toutes mes forces, je me sème moi-même dans mes bras dès que mon frère s'endort. Je vis dans l'alternance du jour et de la nuit, les heures de soleil pendant lesquelles rien n'arrive, à peine la consolation du pique-nique partagé sous le parasol, les tomates et les chips, mais je n'ai pas faim. Je découvre cette sensation nouvelle qui met mes parents dans tous leurs états. Pas faim, en quel honneur, interroge ma mère, qui trouve suspect que je renonce d'un coup aux tranches de saucisson. Mais je ne sais pas expliquer, quelque chose a pris toute la place en moi. Je perds ma voix aussi, presque disparue en présence des parents. Je deviens muette, n'aimais que quelques sons, ne demande rien, réponds par oui ou non. D'un côté je me dilate, de l'autre je m'atrophie, j'applique de l'ombre solaire sur mes membres immobiles, et je somnole sur le sable, tout entière concentrée sur le visage du garçon, ma seule réalité. Puis, mon père a une idée. Il se tient en maillot de bain au-dessus de ma tête, dans un contre-jour aux éclats violets. Il rit, et mon frère rit aussi. Il me prend par les pieds et décide de m'ensevelir. Le trou est déjà prêt, creusé humide au bord de l'eau. Je résiste un peu pour lui faire plaisir, me tords sur le sable quand mon frère m'attrape les poignets. Puis me laisse déplacer jusqu'à ce qui ressemble à une petite tombe. Je m'allonge dans le trou, sans doute trop conciliante. Puis mon frère et mon père me recouvrent de sable, les jambes, le ventre, les épaules, seule ma tête dépasse. Ainsi installée face à la mer, je fixe l'horizon, droit devant. C'est comme si je n'existais plus, rayée de la surface de la plage. On pourrait shooter dans ma tête comme dans un ballon. Toutes les familles aiment ce jeu. Faire disparaître l'un des leurs, l'enterrer dans le sable, sans le faire mourir vraiment. Tout ce qu'on fait pour tuer le temps à la plage. On creuse et gratte le sable, on construit des châteaux, des douves, des digues, on trace, on malaxe, on ratisse, on fait des mélanges, sable, eau, algues, incroyable chantier. On marque son territoire, à genoux, à quatre pattes, accroupi, on oublie sa verticalité. Mots fléchés sous le parasol, roman fleuve, revue papier glacé. Ma mère qui ne chôme jamais, tricote un pull pour l'hiver. Quand elle se baigne, mon père applaudit. Je suis dans mon sarcophage humide et tout en moi appelle le soir. Le garçon porte une bague en argent. Il écoute la musique du jukebox et bouge un peu les cheveux. Instant karma de John Lennon, mais sur le coup je ne le sais pas. J'aime cette musique inédite, presque sauvage. J'espère que mon père ne viendra pas. Je préfère qu'il n'ait pas sous les yeux l'image du garçon. Assis par terre, un rien provocateur. Je préfère que mon père ne fasse pas de réflexion. Lui qui aime les sportifs aux cheveux courts, les petits gars musclés, les hommes, les vrais. Le garçon ne veut pas jouer au baby-foot, il n'est pas comme d'habitude, c'est moi qui le regarde, alors qu'une fille blonde fait son apparition, moi à qui il vient parler dans le bois de la terrasse.
Nous descendons les escaliers et marchons le long du chemin. Je ne sais qui décide, lui, moi, mais je crois que je n'ai rien à faire. Nous nous asseyons sur un petit mur, loin de la lueur des lampadaires. Nous n'avons rien à nous dire, aucun sujet de conversation. Alors, il m'embrasse, disons que je laisse ses lèvres se poser sur les miennes, sans savoir s'il faut accomplir quelque chose de particulier. Nous restons assis, nos lèvres collées et légèrement mouvantes, espérant que personne ne viendra. Puis, nous cherchons les escaliers qui descendent entre les plantes grasses. Nous nous tenons la main, le plus naturellement du monde, toujours silencieux, secrètement heureux. Puis, le garçon s'arrête, me fait face et m'embrasse cette fois, avec conviction. Et j'ai l'impression d'être dans un film, alors me remémorant les gestes plusieurs fois observés sur l'écran de télévision, je le prends dans mes bras, sans trop le serrer. Nous ne savons pas combien de temps doit durer un baiser, mais la question n'est pas là. Nous ne savons rien, mais nous inventons tout. Le lendemain est un jour de pluie, comme si les instants passés ensemble avaient remué ciel et terre. Mes parents se lamentent un moment dans le bungalow, ma mère surtout, qui tente d'imaginer mille sorties, les grottes sur la route qui conduit dans l'arrière-pays, le grand aquarium en bord de mer, une exposition de poterie. Mon père opterait pour le tournoi de ping-pong organisé par la maison de vacances. Chacun boude plus ou moins dans son coin, chacun est perdu sous le ciel lourd. Moi seule, regarde tomber la pluie, traversée par un bonheur épais. Je sautille à l'intérieur, je fais des bonds légers, de petits sauts entre l'infiniment grand et l'infiniment petit. Je suis hantée par la présence du garçon et je perds toutes mes capacités. Je confonds la droite et la gauche, le haut et le bas, l'avant et l'après. La vaisselle me tombe des mains, je me prends les doigts dans la porte, je suis désynchronisée. Tout s'est détraqué, le passage du temps, mes pulsations cardiaques, la distance qui m'éloigne de mon frère. Je ne maîtrise rien, je suis aimantée, je deviens une autre, je ne suis pas habituée. Nous nous retrouvons à la nuit tombée, nous n'avons pas beaucoup de temps, le garçon n'est pas bavard, il ferme les yeux quand il m'embrasse. Parfois j'ouvre les miens à peine, j'ai peur qu'il ne me voie. Nous ne faisons rien d'autre que nous enlacer sur les escaliers, là où la lumière s'arrête. Je ne propose rien, je ne voudrais pas compromettre ce qui existe déjà. Mes parents ne se doutent pas, moi si distante, mon visage convenable. Je joue un double jeu, il y a le jour et puis le soir, la vie qui s'en va et qui revient soudain, il y a le flux et le reflux, l'énergie qui m'abandonne, celle qui me submerge. Adolescente et amoureuse, les deux hémisphères de mon cerveau, mes deux pôles, mes aimants, mon or déboussolé. Et puis, le manque s'installe, creuse une galerie dans mes abdominaux. Et puis, l'amour arrive, tel une onde imprévue. C'est autre chose là, je sens bien comme je respire pour deux, un petit arbre qui grandit en moi, avec des feuilles qui poussent dans mes bronches. C'est dans mon corps et dans ma tête, c'est dans le sang, ça cogne, c'est la nature sauvage. Je l'ai tant voulu, tant attendu, j'étais consentante à non plus dormir. J'ai émis tous les signes et maintenant je suis prise au piège. Je sais ce qui va arriver, je sais déjà le manque, la fin de l'été foudroyé. Je sais l'arrachement, l'arbre dans mon torse, déraciné. Il reste quelques jours avant la fin des vacances. Le beau temps ne revient pas, tout a chaviré. Nous aurions pu rentrer plus tôt, soupire ma mère. Nous aurions pu nous épargner ces dernières journées. Nous écrivons des cartes postales l'après-midi. Nous jouons au Monopoly. Je regarde ma montre, mais il est à peine l'heure du goûter. Je voudrais acheter des hôtels, mais je suis ruinée. Alors, je tartine de la confiture sur du pain. J'ouvre le frigo, je mange trop ou pas assez, je suis dans l'excès. Je croise le drôle de regard de ma mère, elle n'est pas loin de dire quelque chose de désagréable. Elle se retient. Mon père et mon frère font des bras de fer sous le vent. Mon père se laisse battre dans les premières secondes. Mon frère pense qu'il est sur le point de gagner. Il
visage devient rouge et gonflé, mon frère est prêt d'exploser. Puis la partie s'équilibre, mon père revient, durcit son biceps et le bras maigre de mon frère vacille, d'un coup, écrasé par une lourde mécanique. Mon père achève la partie, immobilise le poignet de mon frère sur la table et mon frère crie. Puis c'est mon tour, je sais que je vais perdre, mais j'aime bien ce combat inégal. J'aime la poigne de mon père, sa supériorité, sa façon de nous bluffer. Le garçon m'attend toujours au même endroit, sur le petit muret vers les cours de tennis. Nous disparaissons dans la pénombre, nous devenons invisibles, volatiles et légers. Nous imaginons que nous sommes les seuls parmi les vacanciers à avoir une histoire d'amour. Nous nous croyons différents, rien de commun avec les simples humains. Non, personne ne peut comprendre ce que nous vivons. Nous nous distinguons, forcément, nous ne sommes pas pareils. Je regarde mes parents avec d'autres yeux. Je ne les pense pas capables d'être amoureux. Je les vois comme des gens qui ne ressentent rien, comme des adultes, occupés, détournés, immunisés. Quand mon père prend ma mère par la taille, je ne vois pas le rapport avec l'amour. Je ne reconnais que l'ordre des choses, logique, normal, implacable. Je ne voudrais pas que mes parents partagent avec moi l'attente, l'émoi, le désir. J'ai peur qu'on me prenne quelque chose qui n'appartient qu'à moi. À cause de cette peur, je ne me confie pas. Pas un mot à propos de la métamorphose qui fait de cet été le point culminant de mon existence. Pour que mon expérience demeure unique, elle doit rester secrète, elle ne souffrirait aucun mot. D'ailleurs, aucun mot n'est à la hauteur de ce que j'éprouve. L'agencement des phrases telles que je l'ai appris ne conviendrait pas. Sujet, verbe, complément, quel gâchis. Depuis que j'ai rencontré le garçon, je ne porte plus le pantalon de coton blanc que m'a confectionné ma mère. Je le trouve trop court, pas assez évasé, pas assez femme. Je ne porte plus ma jupe avec des cerises, trop anecdotique, d'autant que deux cerises en plastique sont cousues au niveau des poches. Je n'ai pas emporté le seul jean que j'ai à la maison. Comment ai-je pu commettre une erreur pareille? Mais je parle de pantalon et de jupe. Je contourne pour oublier que c'est ma dernière soirée. Que faire d'un temps qui ne durera pas? Que faire d'une parenthèse? Je suis entre les bras du garçon et je découvre la cruauté de la présence et de l'absence mêlée. Je ne peux profiter de nos derniers instants. La douceur de la soirée, le chant des grillons, l'odeur du figuier, toutes ces sensations qui s'ancreront en moi pour toujours. Je voudrais commettre une folie, passer toute la nuit dehors, désobéir, ne pas me soumettre à la vie obligée. Mais à 11h du soir, je rejoins la terrasse sous les néons où mon frère me cherche déjà. À 11h du soir, je crois que ma vie s'arrête là. Et ma vie s'arrête ainsi, séparée à jamais du garçon. La nuit est comme un gouffre, une aspiration. Je dégringole. C'est plus fort qu'un chagrin d'enfant. C'est la mer qui dévaste le château de sable, qui retire ce qu'elle a donné. Alors, la colère monte, la peur m'étouffe, et demain me paraît impossible. Demain est le monstre qui me dévorera. Demain est la gueule qui arrachera ce qui fait partie de moi. Je me cale à l'arrière de la voiture, je voudrais qu'on m'oublie. Je ne sais plus qui je suis, séparée du garçon. Peut-être un invertébré, un protozoaire, une forme primitive inachevée. Mon frère voit mes larmes et me regarde. Il ne détourne pas les yeux, c'est un enfant. Et c'est comme s'il comprenait toute la terreur du monde. Comme s'il permettait à ma détresse de se répandre à l'arrière de la voiture. Je sens mon frère juste à côté, qui voudrait dire quelque chose, qui voudrait empêcher, mais la voiture s'éloigne de la maison de vacances. Nous longeons un moment la mer, puis tout disparaît. Mes parents se rendent compte qu'à l'arrière ça ne va pas. Je sens le regard de mon père dans le rétroviseur. Puis ma mère agite les genoux, cherche quelque chose dans son sac et soupire enfin.
Elle ouvre sa vitre pour faire rentrer l'air et les sons extérieurs pénètrent dans la voiture. Puis elle finit par mettre la radio, change une ou deux fois de station, se fixe sur une chanson, Instant Karma de John Lennon. Et bien sûr, la musique ne calme rien. Je me contracte, me retiens. Je voudrais dire que c'est ma musique, une chanson écrite spécialement pour moi. Je voudrais crier qu'eux n'y comprennent rien, qu'ils n'ont pas le droit d'écouter cela. De la lecture, et aussi on a les disques de Fabio à la librairie, donc si vous avez envie de découvrir, voilà. Merci. Et puis c'est des dessins aussi.